Sarklong, chomkan dunde ma ho? Konatlo? Ronghang hem he. Dunang, dunang, kevanglo. Vang-o dei ho, nutrai kedamlo. Rungponpe ajon thi-ong, rungpon iching kepadon. Rungponpe ajon thi-ong, rungpon iching kepadon. Lasa kangno vengbom tong, lasa kangno vengbom tong. Julang thaja ho. Chukedamtang niphai Jangmi tarik 15 pen labangso Chomkan Langtuk Harni dak Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang hemsi labangso Chomkan Langtuk Harni chengponlo. Lapen pini abangke tarik 17 lo. Labangso Udharjan Langkung Ronghang Dengjir Artu Loringthepi alongsi non ilitum Karbi Anglong Live alongsi dolo. Lasi labangso non ke penap mai kejutsi arni lo. Lapen pini abang kopi pisi kedo ma, kopi pisi asitin keklem ponji ma, labangso asai angton pen kelang chari ponji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen vang-iklo. Lasi nangtum labangso video nanglangdun bom. Oh, non abangke pini abangke ingdeng kethom lo dei. Oh, pini abangke angdeng kethom anlo mate pini abangke ladak Langtuk Harni putangte lo apot. Labangso Langtuk alongsi alanglitum labangso along kesom pen chenglok lapen labangso chek pen alanglitum lama kangthur pon lason aje meng lahelo alanglitum lason achek pumpho doji, labangso achek si alanglitum haladak ladak Langtuk labangso adim along alanglitum labangso som ponpo, lasi labangso aputhak nangthan tha. Oh, nang lo. Lasi, la non Pirsik Lama pulo lake, lake Langtuk ke lapu kona phli doji. Atok Langtuk ke ahut chekeng chen square. Ladaksi chek sompo hongphli lapen angbong chit Pirsik Archak, Archak pulo lake angbong chit si doji lake. Oh. Ladak dopo lapen Langtuk adip pu doji hadak pe pen. Lalo, lasi chek si pumpho ladak sompo. Lasi. Tangte adim along an ilitum lang ponlo la, vang na. Oh, la neliphi ke lahelo. Lasonsi alanglitum non abangke pu vang tha cameraman aphan. Aphrang abangke hako ke ilitum ke lason concrete abangke en-e mate cement pen arlong pen sangti pen abang en-e sitame aron abangke lalo. Sitame non abangke isi modernization lo. Lasi lasonsi alanglitum labangso isi permanent asonsi alanglitum dak pinchong pon-etlo. Lasi ladak Ronghang hem labangso Langtuk Harni labangso Chomkan along alanglitum labangso Langtuk abangke lasonsi alanglitum hut pon-iklo, lasi lang tha. La alanglitum ke ladak school along thanbang lo, Karbi traditional labangso school thanbang Omit Timung akehai alanglitum si labangso chepatirpi ponlo, alanglitum si amistri pen chenglok, alanglitum si chepaduk ponlo, alangli mena si thurphut lo. Lasi lason helo ilitum Karbi aron ban atum aron atang ke lapuson helo. La nanglitum theklonglo, la cameraman aphan neli paklang pon ingtung. Ladak abangke arnisi a-video along sitame nelitum than ponlo. Ladak abangke ok kevai kecho, lason api abangke dak pardon dun longle pusi pu. Lasi ladak abangke voterang pen chenglok, voterang kalite voingkek pen chenglok, volongkom pen chenglok, phiju pen chenglok. Lasonsi alanglitum vo maino pen chenglok. Lasonsi alanglitum labangso Langtuk Harni putangte lo bon, labangso Langtuk alongsi alanglitum ari ri lapusonsi pardon dunlo. Lapen ke alir arlon aphan lapusonsi alanglitum thengbeng mate ilitum jambili athon sitame lapusonsi parjap dunlo. Lasi labangso angton pen alam ilitum chiniji aphansi la ladak Rongpi Sangho do, alangli pen le arju pon-ik lang. To vang tha. Lasi labangso aron atang abang nangli than un-e ha. Lasi pini ke Langtuk karjap arni lo. La Langtuk karjap non ladak sikbomlo, sikdangbomlo. Lasi Pirsik Archok epo ladak. Lapen Long-e do, lapu Long-e do. Long-e abang ko lo abang lo nangthan tha. Labang ke lake kepanong lo, amen doji, laso along esi ladak epo. Lake ade abangke charhepi atumsi banta pen, lapen aden pu doji. Laso along eke, la edet lote arlong kalilo lake. Arlong kalilo lake. Mane ahemphu kedo lo lake. Ante la humpho so thek ponlo. La humpho alam abang ke pulo. Lake Karhi aphai aling lake. Oh, Karbi kurpho pu ke kali bo? Kali, kali, kali. Aphai, aphai. Aphai. Lalo. Lapen long-e kelong ke apun lo lake. Ante la lapen hem isi pen la akangtui nei, phutung kangtui nei atumsi long-e kelongji. Ladak mo kepapang-e si belekji, arloso aphan ke pibasi harlupji. Ta pinso aphan abangke poho si phungji. Lahenlo dak keprek. Ante nelitum mo pen ta, nelitum dak, nelitum kevang pen ta isi theklonglo. Labangso long-e somse aphrang phrang lapusonsi, labangso avaikang kadokave lapusonsi arting chen pensi la achek pen humpho pen chenglok alanglitum acheng muri pen pu arting chen asonsi homvai chen asonsi thekponlo, labangso aron atang abang pilo? Lake ilitum ke aron do, la Langtuk aphan kepanongpi ahormu anke vaikang kethom la Langtuk along arting nangji. Lapen mo ke kelun kekan ahut tame ladak ke vaikang kethom arting vek nang lake. Lahenlo Langtuk kekan lo. Kekan pu abang. Non ta la kepanongpi apot vaikang kethom arting nang la Langtuk. La Langtuk adang. Tangte, la votek vosu kepardon aron atang ma nangthan un-ik tha. Lapen laso athengpi abang pi aphansi ke-enlo? Non Pirsik Lama epo. Pirsik Lama ke-e ahut. La Pirsik archok along pharsi do nai, lapen pharkong la hini do. Labang ke pharkong lo. Jo, labang ke pharkong lo. Labang ke pharche lo. Lasi atum idik ta neli nangthanlo. Laso pharche, apharkong, apu. Lahai api atum chosokpo. Mo chosok lote lang in-it lote lang junpo. Oh, laso lang kejun ahutsi latum amidu longdunji. Lalo. Ante la votek vosu alam nangthan un-ik tha. Lapen la jabili thon kebidun nangji aron abang nangthan un-ik tha. Lake Pirsik Lama lo. Lapen la kona phli do lapu. La kona phli angbongsi la thengpi dopo, phli dopo la. Lalo. Ante la lapen isi dolang. Langtuk, laso Langtuk kehut ingrup pho do, lapen ingrup throksi ra echak do. Ingrup pho le ahut ta chok. Sitame recho kethe apun pulote, ingrup throksi ra echak nang. Lalote, recho kethe apun atum aphansi kehut pilo. Ante non labangso Langtuk arni abang ke, ko-an angrupsi kehutlo? Ladak ke bang kethe keding atum do. Ako Ronghang aso ke latum ke recho akhei. Lasi ingrup throksi ra echak abangsi kehut dak ke. Ingrup throksi ra echak abang. Ante la longphli ta vaikang along ta longphli along ta jabili athon bidun vek nangji ma? Oh, bidun nangpo lake. Bidun nangpo. Athema ilitum ke recho kethe atheng pute jabili athon henlo recho kethe. Aman, aman. Ser aman. Ser aman. Lasi ser aman pulo. Ladak ta hon reng. Hon kokji. Lata ser hon reng pusi pupo lata. Ante la kopi aphansi lahai, lapuson neli camera man paklang. Lapuson kopi aphansi bidun in nangkok? Ladak ke hon kokji. Hon. Hon kokji. Aki-ik, aki-er, akelok. Laphan ke ser hon jeng pulo. Lapen la Langtuk la arai ta ali doji. Ali buithom doji. Ladak ta ser hon jeng pulo, ser hon jeng hingji. Buithom nang ta. Aki-ik, aki-er, akelok. Sonthom. Lap. Sonthom ahon. Pharlemsi ladak hingji. Ante ilitum la non labangso Langtuk arni mate labangso dak long-e nangsomse phrang phrang duhidi atum acheng, alanglitum non kevanglo, lasi alanglitum pen le ako. Kopi acheng angkung mate kopi pisi nanglitum duhidi ahin pen keparmang ponpo? Nelitum ke la non abang ke hadak hem along dampo. Hem along ta cheng pensi nelitum hadak parmang dam nangkoklo. Laso parmang det aphisi nelitum ako ha chek aphang along damsi Pirsik Lama thudap ik nangkoklo. Lasi halabangso Pirsik Lama apun keme apun ke achok asonsi langponsi, keng muchot muchot si ingvaisi, nelitum van nangkoklo. Lasi hala vaikang pharla kekim along sitame, maro kekim along sitame hadak ta duthom kongvai tekang nangkoklo. Lasi puthot dak thaksi pu tovar vangbom vangbomsi non Langhe kekan angdeng an adim an nanglelo. Lasi Langhe along non nelitum pirsikpi parjap thu nangkokpo. Lasi tovar kevang achenglo, ba Pirsik Rongtong pu achengsi nelitum tovar vang-ibomsi thipbomlo. To, la-an helo ma. Oh, ito, ito. Non abangke ladak lama lo dei. Pirsik-e helang. Pirsik-e helang ta ho, labangso pirsik-e det aphi si alanglitum lama ingthurponpo. Chomkan dunde ma ho. Konatlo? Ronghang hem he. Eh, dunang, dunang, kevanglo. Vang-o dei ho, nutrai kedamlo. Ronghang hem achomangkan. Lapusonsi non abangke Tukrang, Tukrang, lapen lapuson acheng sitame lapusonsi alanglitum ladak Lomi Kesom along. Alanglitum lapusonsi alanglitum paparmang ponlo. Acheng arki ke nangtum nanglang arjudri tha. Lapu, papu damu dahu. Lapuson acheng abang, acheng abang lo? Abang ke la Pirsik Lama ke-e acheng. Ha? Pirsik Lama ke-e acheng lo. Oh. Pirsik Lama ke labangso ke-e, labangso ke, keparmang acheng lo. Lasi non ilitum arjudun tha thor buri tha. Ho, non abangke ari asor atum rong ketong lo. Non alanglitum abangke jengtoi jengni, chengburuk, chengpi pen alanglitum lapuson, alanglitum atoi ani, riso ejang, klengdun klengsapo pen chenglok alanglitum non abangke la Langtuk Harne labangso kesom along alanglitum non pale pon-ikpo, labangso alam than than. Pini ke Langtuk Harne arni lo. Lasi non ari asor rong nangtonglo, lasi chomphang asor arong nangpidun atum aphan anke, nelitum ari asor, arong asor abangsi receive po, kadokave aphan ta manpeng pen nelitum thengpi atum aphan, komat ma thengpi van atum aphan hormai pen, banta pen, nelitum kangthum chengpo anke, la mane arong nangpapidun aphan. Dak Ronghanghem achomangkan, arong aje, itum chomphang pen kom na kevang. Rong pharo isi tame, rong pharo hini tame, nelitum ingthumpo ke. Oh. Ari asortang te ingthumpo. Ante labangso alun ke pilo latum kelun ke? Labang ke ilitum lamlir pen. Oh. Lamlir pensi kelun. Oh. Lake eneke kepa-er pulo. Oh. Sitame ilitum direct kali lake. Oh. Lamlir pen. Lamlir pen. Oh, thek pulote lamlir ke majok ta lun me. Oh. Sitame ilitum ningje dak abang ke juno dak. Oh. Lasi lamlir pensi keningje. Oh, lamlir pen kepa-er lo di. Lamlir pen pa-er. Oh. Lalo. Lunlo lata. Oh. Oh, ladak neli kepaklang dam kangtung abang ke lalo. Ladak local MLA mate Howraghat MLA asopo abangsi labangso Jamali Athong enponlo lapen labang ke ilitum ke Karbi pen ke ilitum ke Sarku pulo. Alanglitum jengtoi jengni pen, alir alon pen, muri tongpo pen, lapen achong anok pen, alanglitum amena Karbi apindeng sumpot pen, choi hongtor, choi lok, choi kelok, choi ki-ik, alanglitum seleng chipindeng pamesi, alanglitum labangso alunjir mate kepa-er labangso alunjir alanglitum lunponsi, non abang ke alanglitum ladak Langtuk chomkan putang delo apot Langtuk labangso kesom ke-e alongsi alanglitum non abang ke kepale dam ikpo, lasi labangso, la-an alir alon langtha, Duhidi atum, la neliphi abang ke Duhidi atumlo, alanglitum pen labangso acheng parmang abang ke, labangso along-e kesom along, mate labangso Langtuk Harne along an alanglitum kepale, labangso kepataram pon acheng pilo, langtha, hala abang ke muri tongpo lo. Lahelo, ilitum chomkan Langtuk Harne aron atang lo. Pining abang ke akaprek kaprek ahavar pen labangso Langtuk Harne achomkan along nangkedun ariso ejang atum, aklengdung klengsarpo atum, pining abang ke kekan seme labangso Langtuk Harne along kekan seme padoponpo. Lapen penang pada abang ke rong ketong pen chenglok, Nimso Kirung, labangso kanpi seme penang nanglitum thekpon-iklo. Batai kethom alanglitum lapusonsi avaikang along lapusonsi alanglitum jengtoi jengni pen alanglitum lapuson alir alon pensi alanglitum non abang ke labangso Langtuk Harne angkang along alanglitum lapusonsi alanglitum jengtoi jengni pen alanglitum lapusonsi pavaikangpo batai kethom. Laso aphisi labangso aron atang alanglitum klemponpo. Chomkan along abang ke ilitum lamlir pensi labangso alunjir abang ke lunpon nangkok. Lapu lam juno pusitame ilitum ningje akno, lasi kepa-er pusitame ilitum lamlir pensi, chomkan ahut ke ilitum lamlir pensi, lapuson alanglitum lunpon nangkok, lapensi lahelo aron atang abang ke. Oh. Oh, lalo. Klem ke klembomlo, arjubomsi klembom amat. Oh. Ason ason kevan ta arjubom klembom amatsi derchet titilo, setame ason an ke nangkethan an ason abang ke nelitum mane ahormu ke chiridi-etlo, si non vanbom, dobom korpi tipi ta do-o tema. Bang throk dopo, inut akorpi tipi, inut bikok. Inut bang hapu bikok ma je kha seroi pa nutin along ta dojam amatsi. So chepangrum amat. Lasi neli mo pen akorpi tipi bang throk dokok amat elong long chepangrum damthu amatsi derchetlo rat atum. Nangdiya tha korpi tipi bang throk dokok amatsi, bostu abang ke abangphu ta korpi tipi angse amat bijam amatsi derchetlo. Lalo. Aron, দহাত আহি কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। মই যোৱা মাহত আমাৰ হাওৰাঘাটৰ যিটো আমাৰ EM Lunsing Teron. Lunsing তেৰণৰ ঘৰতো মই তাত ডান্স কৰিছোঁ, ঢোল বজাইছোঁ। বহুত ভাল লাগিছে। ঢোলটো বজাই কেনেকুৱা লাগিছে? ঢোল বজাই বহুত ভাল লাগিছে। আৰু এইটো আপোনাৰ যিটো ট্ৰেডিশ্যনেল চমকান বুলি কয়, আপুনি নিশ্চয় গম পাইছে ইয়াৰ বিষয়ে চাগে? জানো, এইটো মহৎ এটা হেৰি পৰ্ব যে ইয়াত আমি পূৰ্বপুৰুষসকলক স্মৰণ কৰোঁ। হয়, হয়, হয়। এইটো দহা আমি পূৰ্বপুৰুষক স্মৰণ কৰা এই প্ৰথাটো সম্ভৱতঃ পৃথিৱীত কোনো জাতিৰ এনেকুৱা নাই নেকি? A kind of energy আৰু। এইটো kind of energy. মই খুব আনন্দিত হৈছোঁ। বাইদেউ আহিছে নেকি? বাইদেউ আহিছে। বাইদেউ, ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে? অ, ভালেই লাগিছে। দহাত, নাই, নাই, এইবাৰ প্ৰথম আহিছোঁ, এইবাৰ প্ৰথম আহিছোঁ। কেনেকুৱা লাগিছে দহা? ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। দহাৰ নিয়মটো গম পাইছা চাগে? অ, নাই, অলপ অলপ এতিয়াহে গম পাইছোঁ, মানে মই ইমান নাজানো। প্ৰথম আহিছোঁ যে ইয়ালৈ। কোন কোন আহিছে আপোনাৰ? এয়া মোৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা আহিছে। এয়া। To pini dak alangli Ronsing Ronghang atum dak Howraghat MLA lo, alangli hem asor aola kasar atum aphurun atum aphan sobak dukechar hi ba Karbi Anglong atheng pen, Karbi Anglong atheng pen sining son damji aphan palangso sithong si dolo, si tada vanglo, ti roparlo. An sining dak kebat dolo, bana adom dolo, alangtum arma abangke sining son dong ni, nok ni doi po. Labangso non abangke Jengmir Artu aklam alongsi non nelitum Karbi Anglong Live pen dolo. Lapen kecheng abangke chu kedamtang tarik 15 Jangmi achiklo pensi chengponlo, pini abangke tarik 17 anlo. Lasi kejutsi kepenaplo. Lasi pini abangke Langtuk Chomkan pu tangte lo ma, pini abangke pedap adap abangke Langtuk Chomkan lo, Langtuk hutlo, labangso Langtuk alongsi long-e pini somponlo. Lapen ari asor atum pen labangso Langtuk along alanglitum arong ketong lapuson padolo, lapen alanglitum lun kan temo pen alanglitum chengpi chengso pen alanglitum aron atang pen alanglitum hadak seme kanso seme padoponlo. Lapen non abangke ari asor atum labangso jamek dengpondet aphi pini abangke rong rup pen nangchetongdun, labangso alir along nangchepidun, mate kanpi kanso labangso along nangchetongdun, alanglitum chengpi chengso pen lapusonsi alanglitum amena amena arong aman lo, lahelo alanglitum isi arong along pulote, rong kekim pulo pulote, Jambili athon ilitum aron ban along ke Jambili athon kenangsot, lapen rong angbong pulote ilitum chengpi sitame kenangsot, lapen riso ejang pulote ilitum kadokave chinilo, ilitum riso ejang pulote, riso ejang atumsi chepatirpi ponlo, alanglitumsi non ason son chongkedam punon, lapen alanglitum Chomkan along kanso punon, kanpi punon, alanglitumsi nimso kirung labangso ajai mek alanglitumsi dengponpo. Lasi riso ejang atum ke isi alam pudamlo pulote, riso ejang atum ke rong rup kepachingthur pen chenglok, rong asitin ajai mek along sitame riso ejang atum akenangsot. Teron, Teron lo neli iklo, alangli ke amena arong, konat arong pen lo ik? Desoi Teron arong. Desoi Teron arong, Phuloni. Desoi Teron arong. Kalang. Nang ante, dak Desoi Teron arong duhi dilo ma? Duhi dilo. Kalang. Duhi dilo. Duhi dilo. Ante nangtum la, nangtum bang kono nangchetongdun dak? Nelitum 80 jon, 80. 80. Bang, suri, kota sara sari kuri pule. Sari. Sari kuri. Kosonlo, thipthek mane? Thipthek lo. To thipthek. Alang abangke fire brigade along bonai. Fire brigade along bonai. APRO. Ha? Assam Police Wireless Organization. Assam Police Wireless Organization alongsi alangli ke voreng avarsai choklemdunlo. Sitame alangli voreng avarsai dokok pusitame alangli chuti ensi non labangso Chomkan along alangli, alang sitame nangchetongdunlo, lapen alang riso ejang atum pen rong rup, mekar asar, pherangke diuri atum pen vangsi alanglitum sitame, alangtum sitame, lahelo alang nangtum nalo bo. Chorolo ik, chorolo. Alanglitum ke piningve aphan alanglitum ke chesik chedang bomlo. Alanglitum ke piningve aphan chesik chedanglo. Athema piningve sitame kanso lapuson doji, labangso Langtuk Harni labangso avaikang alongsi alanglitum lapuson kekan sitame doji. Sitame penang adap abang ke rong ketong dopo, la rong ketong tangdetlo pulote nimso kirung mate kanpi sitame thekpon longlo. La alanglitum helo lahelo, lake alanglitum ajangbili thonlo, alanglitum arong amanlo, lapen labangso jangbili thonlo alanglitum lengki pen chenglo, alanglitum ason ason ladak alanglitum decoration tame biponlo, lapen alanglitum achengpi sitame dak biponlo, lahelo alanglitum riso ejang atumsi dak nangchetongdunlo, chorore un-e, non ove kimi atum aphan sitame alanglitum chomkan labangso karhi karje along, labangso ilitum ajutang along, aron ban, labangso jutang along ansose kepangtangdunji, ansose alir alon kachipidunji aphansi alanglitum chesik chedanglo, alanglitum le arju pona. Konat arong pen lo? Konat Singna arong pen. Konat Singna arong pen. Ante nanglitum bang konat rong isi pen nangchetongdun? Rong isi mane do-o. Do-o ma? Okorjang Risomar pen. Oh, oh. Ante piningve ke kandunpo pu? Kandunvekpo. Nelitum ke. Ini kan. Aphrang mentu aningkan si nangli kekandun longchenglo chomongkan ke? Neli ke aphrang pen dak kan-o. Hai, nangli Okorjang, oh, festival ta chepatedunlo ke neli ke. Oh, lasi nangvek. Ante la nangri ri sangho aphan chomkan hutong ke chetong ma? Kali, chomongkan he kali. Chomongkan he kali he, kali sitame ante neli ke chepat. Penang ana hala nanglitum ove ahut ke 80s, 90s ahut abang ke aphrang ke phone avedetlo, la chomkan ahutsi chetongdunpo, risomar cholangdunpo, ha susi amek chelang pen chekengchot pulote laphan si ngejo. La nangli. Anta kali neli ke. Chomongkan la chetong kali. Wrong number pen ma? Oh, wrong number ta kali. Lasi neli te Konat Singna arong pen lasi ke. Kosonlo lak Ronghang hem achomkan along nangdun pen? Kosonlo lak dun riso ejang? Oh, nelitum ke ning arong piklo, pini ke. Kalang. Ni niyom ti apor ansose nelitum ke phurti dunlo, ning arong unlo. Te la-an arni keso pen nanglitum nangchetongdun thek apot. Humame ok rengno pine ason dolo ma? Ave, non nangkok ke. Non nangkok ke. Ya, ave. Ave la. Oh. Non nangkok ke. Oh. Mephun la. Oh. Anke lake. Oh, nanglitum ena sorry ne. Mohama Hanse arong. Oh, Hanse arong. Bohoi Hanse arong. Kona ha? Bohoi Hanse arong, Dokmoka. Oh, kosonlo nanglitum pedap tong vang ma patuve tong vang? Pedap si vang. Pedap kadokave pen rong isi pen nanglitum bang ko-an nangchetong? Bang throkkep kadokave. Bang throkkep? Throkkep, 60 jon. Oh, 60 jon di. Ante klengdun klengsarpo nangchetongdun ma? Klengdun klengsarpo do. Mekar. Dolar, mekar asar kadokave sob, rong asar rup asar sob do thailo. Kosonlo kevang ahut thangnat ke siksak ave? Siksak ave. Pi pen lo nangtum kevang ke? Nelitum kevang ke dak ke Tata Mobile pen. Non abang ke barla apor lapen pini ke arni sopik patumi ta arni sopik. Kosonlo arni sopik pen kadokave riso ejang atum mephun langbo mame aphu karting pine. Ave, ajat ta ave. Kosonlo Ronghang hem labangso chomkan along nanglitum nangchetongdun pen kosonlo nangning samlo ma? Ning asampik, ning arongpiklo. Ante nangliphan isi alam nang-arjulang. Nangli aphrang ke nanglitum ove ke phone ave. Sitame chomkan alongsi penang an riso ejang ahut nanglitum kachetong pu. Nangliphan nangli hem asor ke nasi nangli chetonglo. Nelitum ke chomangkan along pen kachetong kali. Oh, kelam ke. Kali ma? Kali. Nelitum abang ke kaprek pensi chetong. Kaprek pen chetong. Chetong. Wrong number kali bu. Wrong number ta kali. Kali. Nelitum wrong number ta avelang. Choro palo alanglitum, dada. Nelitum abang ke mane important alam thai abang lapulo. Nelitum labangso akelok de yo. Oh, people de. Jok ta akelok ave mati di. Ave, nanglitum ave. Theklong ta dak ke akelok ave bon. Hola, jum ik tha nangli ke mamen. Alanglitum vojaru pulote akik si, mate akik pusitame vo akason akik abang kali. Same sabo lirhing ason na doji. Sitame alanglitum abang ke akelok, pi apotsi labangso akelok. Akelok ke lapu iklo, nelitum ke sartung methan ting abang lapulo ta mane la vojaru angbong pen ari cholo tho lake. Oh. Vojaru angbong. Hey, ari cholo lasi nelitum dak nangtum theklongle lason akelok abang ke. Kenang pun ari cholo. Vo angbong ke ari cho ke vojaru pulo. Ta vojaru angbong ta ari cholo. Cho thulo lake. Lalo. Lasi nanglitum arong ke kopi apotsi lason, lapuson en nangkoklo. Kenano kalam the abang lapulo. Hako pen ta hedi ke nelitum kali ha bohoi akai ahut pen. Oh. Nelitum ke theklongle hedi. Puitha. Lasi halaso akai ahut pen masi halabangso ke soi ahut ta ari cholo pusi irder masi. Oh. Halaso pen puson pon ta. Larun-edetlo itum abang. Achor do. Achor do. Seta atum dangdunde. Api dolang hala ke dolang. Karbi Anglong adang pen Ronghang arong, Sikari Ronghang arong. Hala achor do. Nelitum adunglo. Ta atum vanve, seta non abang nelitum abang ke la alu lo ta hala ke. Recho lo hala ke, recho pilo lapulo. Recho pilo, no. Lake recho lo. Recho lo lake. Lalo nelitum akai sitame nelitum sitame penang an Karbi Anglong Live pen kaprek kaprek arong damlo lapen penang an chomkan sitame nelitum un-an live coverage endunlo. Sitame lapuson vojaru lapuson akelok abang ke nelitum ta theklongle pinlang. Lasi labang ke ove kimi atum aphan isi a-message lo. Lasi lapuson ta Vojaru angbong ta recho pi, recho do pu lapuson atomo sitame alanglitum klardak pen nangpachinidunlo, ahok pen lo ove kimi atum kachini kenangsot. Lasi akelok lo pulote lapusonsi alanglitum color akelok pen alanglitum Vojaru labangso avo aphan alanglitum lapusonsi color vitponlo, jasemet abangke ilitum Vojaru pulote aki do nangji lapen ilitum kadokave ta chinilo, ilitum ke Vojaru angni si ilitum ke poho along lapuson kachesek, lapuson thekponlonglo, recho aso atum pulote lapuson Vojaru angni si chesekponlo. Lasi choro parlo nanglitum aphan. Kardom, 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 kardom. Oh, lasi alanglitum pen ta arjulang, alanglitum la-an alir alon pen alanglitum Nimso Kirung labangso Dimo alanglitum nangpaklangdunlo pining ve apharman, lapen penap rong ketong tangdet aphi alanglitum sitame la, alanglitum arong pen alanglitum sitame Nimso Kirung apharman alanglitum nangchesong lale, lasi alanglitum arong amen arju nang, Kro arong di? Pongve Kro arong. Pongve Kro arong. Nanglitum bang ko-anlo riso ejang nangchetongdun? Bang 55 abang. Oh, kosonlo dak Ronghanghem labangso achomkan nangkedun ahut thangnat akesung ke boi ave po? Ave, ave. Kesung. Athema nonke barla apor, nanglo nonke tomon arve apor, penap ke arni ta sopi, kosonlo riso ejang atum mame aphu karding puson ave, ave? Lapuson abangke ave, anta kagorom abangke asap po. Kosonlo rong asar nangchetongdun ma? Oh, do, rong asar nangchetong. Oh, sorkari gaonbura ta dolo, ke la rong pen akesar, sarpi atum ta vangdunlo. Ante nanglitum la, nanglitum Pongve arong pen, nanglitum labangso thengbeng pen, nanglitum ko-an achomkan si nanglitum karjapdun-iklo? Neli kene, neli kedun nong ateng te neli ta dolo, longpho bak ason ke dolo. Longpho bak anta dolo. Nelitum pen aphrang la. Aphrang. Akesar atum abang dunpo he. Oh, dunpo, oh. Ta neli abang la-an chinidundelo. Kosonlo la chengpi abang ke nanglitum do hidi, nanglitum arong ta dolo ma? Do, do. Do. Ante kosonlo nangli chithi, kethip kosonlo nanglitum experience abang ke? Experience abang ke nonsi charlidun milang neli abang he. Oh, kalang. Oh. Lasi. Oh, oh. Asap bak mane kethek o boi kalilang he, sitame charlidunbomlo. Oh, choro parlo. All the best. Thank you.